Helo a chroeso i'r rhaglen ola yn y gyfres lle da ni wedi bod yn edrych yn ôl ar wersi cariad iaith yr Aduniad. Ie, dyma'r cyfle ola i chi gweld sut hwyl gafodd y dysgwyr yn y gwersi Cymraeg yng nghanolfan popeth Cymraeg yma Llanrwst cyn y Nadolig. Helo, sut ydych chi pnawn yma rwan ta? Fel ydych chi'n gwybod, da ni wedi treulio chydig wythnosau yn edrych yn ôl ar wersi cariad iaith yr Aduniad yn dydan. Yndan. Ac oedd yn dysgwyr ni yn gorfod mynd allan i siopa yn gyntaf ac wedyn paratoi pryd o fwyd ar gyfer criw o ddysgwyr Cymraeg. Our learners had to go out shopping first of all and then prepare a meal for a group of Welsh learners. A mi wnaethon nhw'n dda iawn, felly beth am i ni atgoffa'n hynna'n o hynny, a hefyd gweld beth oedd eu gwesteion, let's see what their guests thought, o'i Cymraeg a'i coginio. So, dau bipr coc dyn eisiau, a hefyd melyn. O, melyn. So, dau coch a, no, a colour, dau melyn. better colour. 8 ounce, 5 ounce o siocled gwyn. Bech eisiau flasu? Nice iawn. Oh yeah, nice. A 57. 57. Candog. Deg, 15, deg saith. Ddim 15. No, pimp. Pum deg. Pimp deg Oh, saith. no, I thought it was North Wales. 57, so ddech chi eisiau mwy o arian yma na, Oh, ia? yeah, Dwy frest y ciwiar, os gwelwch yn dda. Ydych chi eisiau nhw hefo'r asgwrn neu heb yr asgwrn? O, hwnna'n neis. Oh yeah. Dim Oh, dim air. So, No way, dim air. Cws. Nice iawn, Bob. Da iawn. Wel, hyfryd. What was tight again? yn dyn. Ag eto. Torri rownd ar y deg. Torri on the edge. I'm trying to get dim lumpia. Ie, dim lumpia, ie. Ni. No, dwi'n iawn. Un yma ar yr arall. There we go. Bafta Bob. Winning Bob. Chef. Hello! My problem is mae gwesteion yn dechrau i cyrraedd. So mae ydy mae gig yn barod? Mi fydd o'n barod. Well, Diolch. Don't ever come in this kitchen again like that. Right, get up, all of it. Sôn am cheek! Heno, gwestion special. O! Ein athrawon, Nia a Iowan. A nawr, Bwyta. dyma ni. Gwyn. O, gwyn, diolch yn fawr. Dyma ni. O, diolch. Bach o cigolyn? Alex, wynt na? With Yeah, when they're roast, yeah. when they go. Nice iawn. Beth o ti'n feddwl o'r bwyd? Dwi'n licio o'n wedi marw. Oedd e dipyn bach yn binc I ti oedd? Ti'n gwybod beth, dwi wedi mwynhau fy hun, a mae nhw wedi mwynhau hynna'n hefyd. A mae o'n gyfla arbennig iddyn nhw gael ymarfer I Cymraeg fel hyn. Yma, Lucy. Mae'n edrych tipyn bach yn hyn.
Dyma pwdin. Wel, hwn o ddigon o fan o ddigesau. Dyma y cogyddion y noson. Wnaethon nhw'n wych, ond o. Ond oedd y gwaith caled ddim drosodd eto. Na, achos bob bore cyn dod i'r gwersi, before their Welsh lessons every day, oedd rhaid iddyn nhw weithio'n galed ar y fferm. Mae hi'n gynnar iawn nawr. 8 o'r gloch yn y bore. A rydyn ni'n barod i frecwast. I brecwast? Diolch. Diolch yn fawr. Chi? Dwi. Chi dos dwan. Perffaith. Chi dos dwan. Dos. Chi'n mwynhau hwnna. O, yes. Chi? Grace. Ia. Sut mae'r tywydd heddiw? Mae hi'n oer iawn. Oer iawn, o. Mae hi'n oer iawn. Mae wedi rhewi. Rhewi. A mae'n oer iawn. Mae dipyn gwahanol i beth oedd i ddoi. Oedd i lyb ddoi ac y wyntog heddiw. Mae'n rhewllyd iawn bar yma. Gaddo glaw pnaw yma. Diolch yn fawr iawn. O ia, tost i chi rwan. Diolch. It's just cold this morning, it's going to chuck it down this afternoon. Yeah. Great. Wyt ti'n hoffi ieir? O, dwi'n hoffi ieir. Wyt ti'n hoffi ieir, Lucy Owen? Na, dim byd. Dim, not at all, not at all. Iawn, o'n i mewn. Very sweet. Shemai! Oh. Here we go. Ar ôl ti. Shall we... Excuse me. Esgusodwch fi. Symud os gwelwch yn dda. Ta-ta. Ti'n siarad Cymraeg? Na. Carthu bob dydd. Go, win. Yay! Oh, win. Fantastic. Sorry, Bob. Sorry, Bob. Mae'n flin dy fi. That's all right, but didn't test me. I'm quicker than you think, like. Your age, yeah. Dosbarth Cymraeg rwan, boys. Dosbarth Cymraeg. Bore da, bawb. Ac llongyfarchiadau ar neithiwr noson fendigedig. Oedd y criw yn y gegin wedi paratoi bwyd bendigedig, ardderchog, ac oedd y criw ymlaen y tŷ yn swaf iawn, dydyn nhw? O ia, gwych, ia. Wel, nhw beth oedden nhw. Oedden nhw. Popeth wedi redeg yn llyfn. Llyfn? Smooth. Popeth wedi redeg yn llyfn. Llyfn, ia. Popeth wedi redeg yn llyfn, ia. Noson ardderchog. Da iawn, ardderchog. Wel, helo. Be sy'n digwydd yma? Wel, ddech chi'n gwybod beth sy'n gyda chi ni fan hyn ydy set o props ac yn y blaen, achos be dyn ni'n mynd i wneud bore yma nawr, be dyn ni'n mynd i wneud ydy, wel, dwi ddim yn mynd i wneud yn byd, dwi'n mynd i gael amser eistedd nôl, chi sy'n mynd i wneud y gwaith, chi yn mynd i baratoi, achos be dyn ni'n mynd i baratoi, mae props fan hyn, fel helmet plismon, moustache. Wyt ti erioed wedi gwisgo moustache yma? Wyt ti erioed, iawn. Ac pethau... Handcuffs? Pam yr ein am? Ac balloons a pob math o bethau fan hyn. Ac... ac wedyn. Mae pob math o bethau fel wigs yma hefyd. Props fan hyn ac wrth gwrs... Mostyn, ia. Felly, nawr, beth dyn ni'n mynd i wneud, wel, beth ydych chi'n mynd i wneud, ydy, dyn ni'n mynd i fod yn rhoi rhaglen fach at ei gilydd. Rhyw fath o spoof newyddion.
Na, wedi clywed yn newyddion? Wedi bod yn newyddion? Wel, a beth ydym mynd i gael? Dyn ni'n mynd i wneud... Dych chi'n mynd i baratoi eitemau newyddion, dyn ni'n mynd i helpu chi. Beth yw ange yn Gymraeg? Angor. Yr angor. Angor newyddion, ia, felly. So, dyn ni'n mynd i gael, ond llwch chi sobio'n gwybod, llwch chi penderfynu beth ych chi eisiau gwneud. Dyn ni'n mynd i gael raglen newyddion, felly dyn ni'n mynd i gael 2 berson yn gweithio fel yn gwneud y newyddion. Wedyn, dyn ni'n mynd i gael toriad. Toriad, y brec, ac yn y toriad, dyn ni'n mynd i gael hysbysebion. Hysbysebion, right, fel, ia, dewch i lan rwst i siopa neu rhywbeth felly, chwbod, dewch i tynedu, unrhyw beth dych chi eisiau, hysbysebion, dych chi'n cael meddwl eich hunan. Felly, 2 berson wneud wedi, ond 3 person yn gwneud hysbysebion, okay? A wedyn, dyn ni'n mynd i gael, ar y diwedd, dyn ni'n mynd i gael 2 berson yn gwneud y chwaraeon, a y tywydd. Tywydd, weather, tywydd. Mae hi'n braf, mi fydd hi'n braf, mi oedd hi'n braf, neu mae hi'n bwrw glaw, mi fydd hi'n bwrw glaw, mi oedd hi'n bwrw glaw, beth o felly, right? So, gewch chi roi hwn at ei gilydd. So, ydych chi eisiau cael eich pads ysgrifennu a cael meddwl yn greadigol, ia? A wedyn paratoi y peth, a nhw'n i helpu chi. So, os ydych chi, fel oedd Bob yn gofyn efo ni grisiau o'r blaen, siwt i chi'n gweud? Siwt i chi'n gweud? How do you say? Siwt i chi'n gweud yn y de? Yn y gogledd, sut ydych chi'n deud? Ond yn y de, siwt i chi'n gweud, bla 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 bla, yn Gymraeg. So, ni'n gallu helpu chi. So, meddyliwch chi allan y syniadau, the ideas, y syniadau o beth ych chi eisiau gwneud, a wedyn ni'n helpu chi i baratoi... Right, peth cyntaf ydy, does dim rhaid i chi wneud beth ych chi'n wneud fel arfer. Mae Lucy fel arfer yn wneud newyddion, ac mae Lisa fel arfer yn gwneud chwaraeon, ond ydych chi'n gallu swabio. Does dim rhaid. Yeah? So, gawch chi'n gwneud rhywbeth gwahanol. Peth cyntaf ydy penderfynu pwy ydy'r 2 berson sydd eisiau bod yn darllen y newyddion. Pwy sydd eisiau gwneud y newyddion? Okay. Ie. Ie. So, Wyn yn un, right? Ie, darllen newyddion. So, 2 berson yma. Okay. Wyn a Lucy ydy'r bobl sydd yn cyflwyno y newyddion. Okay. Wyn a Lucy cyflwyno y newyddion. Right, y 3 person sy'n gweithio ar yr hysbysebion. Hysbysebion. Pwy as eisiau? Hysbysebion. 3 yn y hysbysebion. Adverts. Okay. Sydd yn gadael 2 ac Alex. 2 ac Alex i wneud chwaraeon a y tywydd. Right, felly, right, okay? So, beth ym chi mynd i mewn i'ch parau a'ch grwpiau nawr, okay? Felly, so, 2 ac Alex fan hyn, iawn? A wedyn, Wyn a Lucy gyda'ch gilydd, right? A wedyn, chi'ch 3 gyda'ch gilydd. Okay, so, ewch mewn i'ch grwpiau nawr. Gaethau ladd, isn't it? That's had their death. Cafodd ei lladd. So, beth ti eisiau dweud? Na i ddod atas i helpu nawr, okay? Okay. So, dewch chi fan hyn, ie? So, dechreuwch baratoi syniadau, ideas. Os ydych chi eisiau edrych ar y props, ac yn anffodus, dyn ni wedi cael problem gyda y link teledu tu allan. Felly, does na ddim. Beth maen nhw'n gael nhw? Pan mae ar draw rwan at ein gohebyd nana. So, mae'n rhaid i chi actio fo gyd i fyny. So, os ydych chi'n gwneud stori newyddion, right? Ac ydych chi'n dweud, a draw nawr i gair Narfon, okay? So, ydych chi'n gorfod a gwisgo i fyny mewn wig neu rhywbeth felly ac actio fo allan, okay? Beth bynnag ydych chi'n gwneud. Right, iawn? Okay, so, os ydych chi eisiau gweld beth yw'r props sydd yma i wneud stori neu rhywbeth felly. Mae'n lot o bethau yma. Gewch chi edrych ar y props i benderfynu beth ydych chi eisiau gwneud. Ia? Os ydych chi eisiau... Ia, a na i helpu chi. A bydd ni yn dod i mewn hefyd.
Iawn, wel mae pawb wedi cael eu swyddi. They've all got their jobs, felly dewch nôl ar ôl yr egwyl i weld sut hwyl maen nhw'n gael wrth baratoi i newyddion ffug. We'll see how they get on preparing their spoof news reports. Welwch chi mewn munud.